la mejor forma de hacer que el perro Que no tire pelos. no esté tirando pelos por toda la casa y le encanta la masajeada. Olvídense de problemas, perdón, de pelusa del perro. Con esta sencilla forma, miren nada más, el perro feliz que lo estén masajeando y se acaba tanta pelusa que van soltando. Saluda Balú, licenciado Balú. Buenas tardes, licenciado Balú. Buenas tardes. ¿Qué dice usted? Ay, miren, aquí está él saludando. Muy cómodo con su patita. Lo están cepillando y todo muy bien.